Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziya 12 tarík, 7 mac, 2020, yián dusra hotá. Kemot mazé Rohingya ziín asé, iíne bút dibou. Rifuzi. Rifuziye bút dibou. Bormar ekkán kanunor mazé háilla ekkán zagattú fúinni. Baáre asé dé, ziín baáre asé manúic, decór baár kúla asé, iínor bóle honó kanun nái. Baáre asé dé híinottí bút loiyóre decór mazé bút dibolla, decót zaa foribóu. Oinno duniyar maincé to beggúne de fúnira, beggúne de baáre, de asé giya loiyóre, sofarator mazé hísab goríyore, sofarat diyóre, embesidar diyóre, héen goríyore bút loi za. Bormar kanunor mazé yián nái en hoór. Tóile Há, yar baade yó kiyá goré, decóittare turamura hók de de, yar baade yó kiyá goré, yar baade yó hóde goré, kanunor nái, kanunor baár kúle zaiyóre, cisiyánore nálemor uore goré, insáfor uore zaiyóre en hoór. Hoiyé de ín bicí siniyar manúic. Tóile nálemor uore goré, baáttu ódode de bút lo. Lekin honó kanunor kunot mazé leká nái de, baáttu bút aníyore decór mazé bút bec edde hom gorón gonón iín. Tóile ehón aiyó Ruáingar uore. Kiyá Bormaye zettór mazé baáttu bút loibóu, baár decótti ítarar mok ókkol orijinal manúic pasport dhaháiyore bút dibou. Zará pasport dhaháibou faribóu, hítara bút di faribóu en hoibóu. Decór bútore asé de ítara de di faribóu, di faribóu. Zará baáre asé, hítara bút di faribóu en hoibóu. Pasport dhaháiyore zodi bút diya foredde óile, lombor íbattú añára beggín bair ói giyói foila cúrot. Rifuzi zedún asé ín beggún. Decór ham gorá foredde eçé dui zator manúic. Decór ham goríbou de bicí issá eçé. Uggúa óilde decór bútore asé de manúic. Ar uggúa óilde híyor decór bútore, de baáre hañsat mazé asé de hé manúic. Ar gín ene 7000 mail, 10,000 mail, 20,000 mail duróttu lota hó, hó, ene cíyal guzor fán guzori faribóu de. Honó ham nái. Becittú beci rezolucon fac, yáttu noóile de asé ki nam hoó, ekkána saf di faribóu. Añára de asé, naingan dheggar giya, ókkolore de asé, beci saf dir. Beci saf dir. Yáni añára beci, de asé sibi dórir. Modot goróiya ókkolore, UN ore añára bicí de asé saf di rakír en hoór. Hotábattar ókkol di rakír. Eddur hoi faribóu de, baáre asé de íni. Ham gorí faribóu de dui zator manúic. Ek zati asé de bordaror gurat mazé ziín Rohingya rifuzi asé híin, ar hodún decór bútore ziín asé híin. E dui zator maincé ham goríbou de. Baki ín beggín guzoron. WhatsApp ot hoó, duniyair kúlot hoó, oinno mikká hoó, oinno mikká hoó, beggín guzoron. Honó ham nái ar. Tóile yián hoitó saidde ki, Ruáingare zettór mazé rifuzir sistem oinno dhoilla ówa foribóu. Ruáingare zettór mazé pasport dhaháite hoibóu mottor furai giyói. Bangladecór bordarot asé de ínottú uçá bohút lis asé. Baár kúle yáttu baró duró asé de ín te ebbere, holo baza baár de. Ínor honó ham nái. Añára uddá eçé bútore. Honó ham nái. Tóile bút dito en hoilé mottor, zedún niki bordaror mazé mok asé, foila cúror mazé mamala yiánore komplit óito nodibóu tará. Mamala yiánore en sibe sibi dóri táibo de, komplit óito nodibóu tará. Kiyólla bordar gurar bóli no, guñça moge. Bút diyóre MP banai faron, MP íte nizor ham gorók ya nogorók goi. Añár koumolla ham gorók goi, nogorók goi, honó forók noforé. Mone hoilé koumti aró beci óile goi honó forók noforé. Nuksan goijjé deri, lekin te uggúa MP boni gil goi de, palimenot gil goi de, híyan óilde añára zolum aijja hamot de yían. MP de uggúa añára bút diyóre banailam, yían óilde zolum aijja ham óilde, mozbut ham. Bana foredde, bana bai foredde. Óbi hínor zoriya honó kiccú óibo de yían no. Kiyólla, ziín hodún MP banaibá, bút dibá, iín hodún duniyair hodún rosom riti ribaj mozin kéla, íba eggúa kélai za agó foredde. Iínor zoriya honó kiccú óibo de no. Zetókkon foijjonto nizor rot no dalo, bol no dalo, kurbani no goró, iínor zoriya Bormá sorkare añáráre bekkún diyóre beggún lofélaibó. Kende? Beggún di beggún lofélaibó. 70 bosór mula diyum en hoiyé, diyí di ín uddá lofélaiyí. Kiccú gorí no fari. Mazé mazé bout kissú goríbolla kucíc goijjí, koume goijjé. Héinla koumor bout path ókkol uçí uçíyóre bicí ham goijjé, jazakallah khair. Allaye taráre cóhid ói giyé de, taráre Allaye cóhidor doroja douk. Zará niki asé gazi ókkol, taráre Allar mazé rahámot gorouk. Decór hamoré aró mozbut gorí gorí faribólla toufik douk. Añára yián bekkúne dua gorí. Silsila zari raikkíl de yíanolla cúkuriya. Lekin ham yían sára bor dhaháit baade mazóttu gura dhaháit aró uggúa asé. Añárar fóñti, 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 fóñti duñredde. Añáráre bor dhaháit asé de híbar baade gura dhaháit asé de híbaye tuthule honókkar ham mozbut óito no dedde gura dhaháiti. Zibá Mog dhaháit asé. Tó mozbut óito no dedde óile añára ehón bút diyóre MP banai, decót mazé citizenship pai, añára kiccú ham óibo de héinla surote hal dekón né? Añáráttu MP bonilé howá bonit fare? Mongdu, Busidong, Rasidong, tinnúa. Aikká fuggá, sairgúa, fattér killa de honó no bonibó. 500 bonibó de becittí becittí. 100 bonibó de becittí becittí, 17 wánor mazé. Aró 11 wán tarár bonibó óitai. Añáráttu zodi parliamentor mazé bút bonilé, 100 bonibó de becittí beci. 17 wánor mazé aró 11 wán tarár bonibó óitai. Añára kiccú goríbar nái. Hár ham ódode hítarar átot zaibói. Añára ya taráttu ham hárito zaiyum en hoilé, honó mikká uggúa muallemor ham, uggúa zodi mastoror ham ar uggúa mastorore gái maijjé en hoilé uddá hoilla bezar lage. Ítara ekkán endilla dohól cis zomail de, añárar uore athá doma ekkán cis zomail de, cis yían taráttu sini aái zaibói de, cis yíanoré ítarattu hoilla bezar lager. Ek zora borabor no lorer étalla. Kiyá beggín tará dohólot giyói de étalla. Toi bút do, elekcon goró, MP bono, mazé miyale kiccú hotá hoó, nam do, nam ola bono, dami ola bono, iínor honó ekkán welu no táibo, naiyó. Lekin añáráttu yíanoré ki gorá foredde? Duniyair riti ribaj mozin hodún hísab loiyóre za foredde. Duniyair riti ribaj mozin hísab loi za foredde. Éilla, añára zodi no duittám, Min Aung Hlaing ottú húde duñra foitto, añáráre hísab dibolla. Ruáingga ókkol aiyó, yade añárár gíne duñredde, añárár gíne duñredde, añárár gíne doroza baijjadde étalla, hítara nizam mari roiyé de, hom gorí diba, dibo de. Añára gíne no duittó duniyar sabot mazé, koumor sabot mazé, añára hódode cisín faitam. Koumor sab hoçé? Dhuán mazé. Duniyar sab hoçé? Dhoóñr dhoóñr parliamentor mazé. Tóile e duniyanor safor mazé añárar hók añára borabor ódode faitam. Koumor sabó borabor diya foitto, añáráttu pressure diya foredde. Pressure, international levelot mazé pressure diyóre honó ekkán kiccú óibar nái. Óibo, leká zuga kúb óibo, lekin añára kucíc goríyore age loi zaidde óile yíanoré asór goríbo de íbaye. Añára dhuáñye bol diyóre zodi añára nize baze kurbani óiyore bol diyóre zodi añára age zai faridde óile international mazé báiyainde zedún pressure der, mane bala bura híin añára dhuáñr uore depend gore de, híine añára dhuáñr acá gore, añárar mozbutir acá gore. Ítara koum ibá hoddúr mozbut sai, hé koumor mozbut mozin, ítarar pressure borabor háçe de. Kiyólla? Uottúyó za fore pressure, lamattúyó gorá fore pressure, lamattúyó diya fore. Ze decór mazé lamar amodoni nái, fouror amodoni loiyóre honókkan dec soli nofaré, ziyán néki Nepal. Bana tolar amodoni asé dé, ar kiccú amodoni nái. 24 gónta muhtajot. Toi yíaiyó lamattúyó zodi añára pressure di, añára dhuáñr bol dahái fari, Rohingya koumor taakot zodi dahái fari dóile, beci ówa foribó, beci, beci. Asé de alhamdulillah, ziín asé, iín de añárar beci barik báiyain ókkol. Iín te dahái nofari, hoói nofari, wokto ekkán endilla óigiyoi, duniyai añáráre support goijjé hísabe, añára zulúm háiye hísabe, añára zulúmor dorbar yían añárar gán, añára yíano hásil gorá forer añáráttu, intíyo de asé añáráttu age za forer, duní mikká añáráttu kucíc gorá forer, hé hísabor uore añára, aññí honnúa de yían aññí nize dahái nofari. Aññí hoddúrot power ola manúic de yían aññí nize gorí nofari, dahái nofari. Duniyai olareyó dahái nofarir, na nizor koumoreyó dahái nofarir. Kiyá nizor koumor bútore hodún kafer loi miyai asé, adá kafer ókkol. Nizor koumor bútore hodún kafer loi miyai asé. Zibáye kaferottí modot mage, Allattú no mage. Allattú mage fán goré, kaferottí modot mage. Hítar ki hál óibo de duniyaittú zonor fore kiyamotor maçar mazé duniyai ola ókkolor muúntu Allaye yían daháibo. Ó duniyai ola ókkol, soóya, ite kaferottú modot maiggé de, ite utattú modot maiggé de, añáttu no mage. Allattú mage de, Allattú modot ziyán maga fore, híyan bana Ruáingga thaimodor éçe. Torika íba. Duniyaittú magilé pressure diyas, resolution pass gorát, eén gorát, teén gorát, duniyair modot baka bekkún éçe, bakaida héçe kiccú nái. Baki raha beggíne kucíc goró, ar duniyair riti ribaj mozinó soli fara foribó, insán hóde íbattí nizor power nizottú táa foribó. Ebbere candal boni maincé súñile fúilte, fúilte, fúilte thaith ói héndilla no. Candal boni óre cída ói táile ham no óibo. Candal endilla cída de hána uddá no há. Zetókkon maincé súñile, honó kessú ekkánor abosta faile, fúilte, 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 fúilte ebbe thaith. Toi yó candal boni boói táile no óibo. Nizor mehénnot nizottú gorá foribó. Duniyai olaró pressure diyóre hítarar ham hítarattú gorí fare de endilla surot gorí diya foribó, incáallah. Allah beggúnore toufik douk. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.